Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-akini, anda bɣiɣ ad awen-id-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ i d-ɣriɣ di internet, uqbel ad tt-ttuɣ, bien sûr, uqbel ad tt-ttuɣ. Teẓram nekni s yimɣaren nettettu rapidement tilufa, qwant tlufa, nessuget tilufa i iqerray-nneɣ, am win nettettu-tent, melmi tɛedda taluft, ad neqqel ar tayeḍ, et ainsi de suite. Donc, taqsiṭ-agi bɣiɣ ad awen-d-awiɣ tesɛa lmeɛna-s, wwiɣ-tt-id di internet, d anda akka tettwalim ayaziḍ-akini ar tama-inu. Fell-as i ara d-awiɣ taqsiṭ-akini i d-ḥkan di internet, anda i k-nnan zzman zik asmi akken i heddren lewḥuc. Uya tura heddren lewḥuc. Surtout nekni akk i neqqel lewḥuc. Donc, asmi akken i heddren lewḥuc, nnan-ak yiwen uyaziḍ yettadan anda yezdeɣ, yesɛa ladan bien, yessakay-d lɣaci, yeskaray-iten-id ar tẓallit, ar lecɣal-nsen akkit. Bien, iɛac normal, ḥemmlen ad slen ṣṣut-is yemdanen. Yiwen wass, yella yiwen yettasem deg-s, tasmin-nni qqlent d nnḥas. Am i t-yenḥes akk-ya, iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "Ad tḥebseḍ ladan, ur tettaddaneḍ ara ɣef iqerray-nneɣ, neɣ ma ulac, ad k-ssencweɣ akk aǧerǧur-ik akked wayen yettabaɛen akk ɣef uɛrur-ik." Yenna-yas: "Ḥbes, nniɣ-ak ḥbes, ḥbes." Dɣa ayaziḍ amcum, ayaziḍ amcum ur yebɣi ara ad yencew. Donc, yenna-yas: "Ad Ṛebbi nnaḥ," yenna-yas i yiman-is: "Ad Ṛebbi nnaḥ, wet, wet akka, ɛfes ɣef yiman-ik, qqim kra ur ttaddan ara, kra n wussan, imahat ad d-seggment tlufa, ad d-tuɣaleḍ ad tettaddaneḍ." Iruḥ a sidi, yexdem akkenni, iɛedda yiwen n lweqt, umbeɛd bab uyaziḍ-nni irumarki-t ur yettaddan ara. Umbeɛd yenna-yas: "Ayaziḍ-agi yeqqel-iyi d tayaziḍt, arju tura ad t-sfehmeɣ." Iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "Cuf ay ayaziḍ," yenna-yas, "puisque ur tettaddaneḍ ara," yenna-yas, "à partir uzekka, ad k-in-waliɣ txeddmeḍ am tyuzaḍ, ad tesserfdeḍ i lqaɛa, ad tesqaqayeḍ, ur tettaddaneḍ ara, mais ad tesqaqayeḍ. Takini, c'est la moindre des choses." Ayaziḍ-nni amcum yugad, yenna-yas, imi s-yenna, yenna-yas: "Ad tesqaqayeḍ, muc ad k-zluɣ, ad k-ččeɣ." Dɣa ayaziḍ amcum yugad, yenna-yas: "Ula ad ɛefseɣ ɣef wul-iw, ad sqaqayeɣ, maɛlic, ad sqaqayeɣ am tyuzaḍ, am nekk am tyuzaḍ, kif kif, yiwen uɛekkaz i ɣ-iwten." Dɣa yesqaqay akken, yesqaqay, yesqaqay, iɛedda waḥed n ccher, iwala-t bab-is, yenna-yas: "Ayaziḍ-agi yesqaqayen akken, dayen d tayaziḍt, yeqqel d tayaziḍt, ur yettaddan, yesqaqay." Yenna-yas: "Arju tura, mazal ad s-ḍelbeɣ yiwet lḥaǧa." Iruḥ ɣur-s, yenna-yas: "Teẓriḍ ay ayaziḍ?" Yenna-yas: "À partir uzekka, ilaq ad d-terweḍ timellayin, neɣ ma ulac ad k-zluɣ." Yewweḍ-as lmuḥal, yewweḍ-as lmuḥal, amek ara d-yarew timellayin? Dɣa ixẓer deg yiman-is, yenna-yas: "Mačči am qqimeɣ kan ttaddaneɣ, anef ayen yebɣun ad d-yeḍru, ad d-yeḍru, mačči akken i axir." Dagi s lmeɛna, ticki yiwen ad yettaǧǧa le principe-ines, yeẓra f lḥeqq i yella, yeẓra d lḥeqq ayen ixeddem, meɛna ad yettsemmiḥ, ad iɛfes ɣef yiman-is, ad yili yiwen ad t-yeḥqer, umbeɛd wayeḍ ad t-yeḥqer, et ainsi de suite. Ticki yella yiwen ɣef lḥeqq, ilaq ad yexdem lwaǧeb-is bac ad yeqqim, ad ibedd ɣef lḥeqq, ad ibedd ɣef lḥeqq-is, surtout lḥeqq-is d amezwaru. D tagi d lmeɛna-s akken tt-id-ɣriɣ di internet. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ar teqsiḍin nniḍen, ar zdat, ma yebɣa Rebbi.